Mungiakami Kakracherra Hajari Rwngnokni Sebsab Belaikhe Jungjalo kwlaijak Jungjalno TV Koktwma Thumnairokbai Swngjakmani Yakulo Phano Mungsa Sanani Nailiya Rwngnokni headmaster. Haino haika khama sungsa te wanama sungsa mangpli kasoi faika hastani kami amsebo tongmani Rwngnokni midemil nimangai chikon rungsrngnai rona sarjagai tongo gachon kherep chamang rungsrngnai rone bagai gri kaham classroom te asukjaknai abo haino mangpli kasoi faika tailemra bukhaste Mungiakami block Kakracherra ne Hajari SB school Jungjalo twiwi Koktwma Thumnairok Khorang headmaster no Swngjakmani phiaba Mungsa saliya mukhango yak sungoi naharoi tongo sring khe gri sajaknai ar rungfrngnai ni khugo kokthai কিদের সমস্যা স্কুলে কোনো সমস্যা আসেনি ঠিকভাবে ক্লাসটা হয়নি একটু বোঝেন না আলু আর সোয়াবিন আর ডিম ডিম রান্না করে সিদ্ধ দিয়ে দিয়েছেন কেরে ভাত এটি খাওয়াইছেন ভাত খাইছে এই ভাত খাইছে পুরা ভাত Nailiya nisimi hiren moini Koktwma Chini Khorang.